Ada sisa ikan 2 ekor aja, let's go kita masak. Pertama-tama aku siapin bumbunya, kemudian tumbuk sampai lembut. Jangan lupa ditumis sampai baunya wangi, kasih daun salam, kemudian kasih air dan kasih tomat. Habis itu seasoning, garam, kaldu, sama kasih sauri. Aduk-aduk sampai merata. Nah, yang terakhir aku kasih kecap manis biar rasanya makin legit, guys. Aduk-aduk juga sampai merata. Nah, ini ikannya sebelumnya aku goreng dulu ya. Jadi ini ikannya tuh cuma 2 ekor aja nggak apa-apa, karena juga yang makan aku sendiri. Ini aku goreng bisa untuk makan sarapan sama makan siang. Masukkan ikannya, habis itu plating. Udah gitu aja, sambal ikan satset ala Dian Eredianika. Selamat mencoba resepnya, semoga kalian suka. Bye bye, see you next video.